Kan repeat kit chu. Tuna hi exercise 3.1 factorization ni pat diu ya. Question chun factorize the following ti ya. Question number 1, Roman number 1 chu video chun x cube plus y cube minus z cube plus 3xyz ti chu na question in. Hichi factorize ni ti ya chu factorize ti chu. Hicha hi mo bol pai thei lou chu. Hichi bolna dinga hi masapen a hi formula langa ka pi o ko bracket a ko ko na het ngai. Chila chu chi x cube plus y cube pang chu na. Na dinga x um hen lang ipi um jong le chu hi a cube plus b cube ana gel ji di. Phatam. Na dinga a jana mo x. Na b pe mo y. Na langa ko ve tau. A cube plus b cube mam. Na. A plus b cube minus 3ab, a plus b lo. Ala anu pe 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 leo chu. Chi. Ta. Na tua chu. Chi khat ve ga ji thau chu na. Chan chu clear lo chu na. Ala tua chu a cube plus b cube chu na. Ala chu formula chu a plus b cube minus 3ab, a plus b ya chu. A plus b cube na. Tua dinga a chu pe mo x, x plus y cube ti a chu na. Minus, hichi na lai chu bol he o. Hichi pa hi bol chu tua hi. A plus b cube minus 3ab ham. 3ab na. Bana a plus b ham. Chule a plus b. Chan chu da chu cha i kan lai pa. Phatam. Na ko minus um am. Minus z cube na koi ding plus 3xyz. Chan chu clear tam. Abana la la vela chun. Factorization hi masapen a hi formula ho hi na expand diu, na koi lha diu, aban le a power na koi khom diu bo chu. We are going to arrange descending power of na the variable. Ta chu x plus y cube um tam. Adang la cube ma lai. Chi mam. Minus z cube mi ti ding. Ta chu lai chu minus 3xy, x plus y plus 3xy. Ni ji da mai mai chu. Ta chu clear kit tam. Bana ve tau. Ta chi hi abana na bol thei um ta lo pi chu. Chuphat a chu a cube minus b cube ve da sem ve da chu. Na mu bang. Na na a pe mo. A pe ham. X plus y. Na b la. Z cube, z ta chu. Phatam. A cube minus b cube formula chu lang tau. A cube minus b cube chu a minus b, a square plus ab plus b square. Ala la ko vela chun a cube minus b cube ma ko a minus b kiti lo. Masapen a ko. Na dang a pe ham. X plus y lo. A ta chu chi. Phatam. Bana la ko minus b chu na. Ala minus na koi da chu na. A b pe ham. Z. A minus b. Phatam. Bracket koi chu na mana. Bracket koi ta chu. Ale bracket li khat ga koi khum va. A square chu pe mo. X lo vang, a chu a square ti phat la chun. A khela chu chinu koi diu lo vang. A square ta chu. Phatam. A square na koi va langa bana pe mo plus ham phatam. Plus ila plus koi ta. Bana ab ti am. Ab ti phat la a into b ti na hi chu. Phatam. A into b ti ala chun a pe ham. X plus y na b la. Z, I b tang z. Na le a b ta chu na. Bana plus b square ti am. Na b pe ham z ni lo vang. Plus z square. Bana chu chinu koi ha. Hichi pa hi. Tua la ka column si si pa hi. Hichan hi ta chu. Phatam. Bana hala minus um am. Minus na koi ding. 3xy la ding. Ai mi 3xy la do ding common a. Phatam. Na do ala chun. Ipi um tam, bracket na, bracket na koi ding, x plus y na koi ding, na, hi plus um ya chu lai minus ka koi chu. Minus, minus, plus in ding a chu, na, minus ka koi chu, into le chun, chung pop le chu. Minus, minus chu, plus chung pop tam, plus 3xy um tam, a z koi le chun, plus 3xyz. Na. Okay, chan chu clear kit tan tin. Abang ai ve kit la chun lai hi common la do de ka ti ji lo. Power lam tro pi na. Phat la chu common lo ta ho jam common. A first na pen to. A chaina pen khu common kibang chat ve ta. Dia. Cha chu common ka la do ta chu. Na. Common ka la do tin. Cha formula hi a plus b whole square chu het da chu het sa chu a square plus twice ab plus b square chu la. Na dang a chu ipi ham. X. X le a square le x square la ti diu. Phatam. A square plus, plus 2 chu le compulsory um sa ya formula a. Na, 2ab te A ya mo X, B ya mo Y, 2ab plus chu ha lo pi na. Mala che hi, lai into chu na. Na into ding chu chong hi, na ma X Z na mo di thei lo chu. Circular expression a X Y, Y Z, Z X anti-clockwise a na. Cha hi Z X na diu na. Plus Y into Z is YZ plus Z square. Pana minus 3XY. Chipa hi langa kila pana chu ji ngai ta lo. Ka kena kai khom ni. Chan chu clear kit tam. Na. Abana chu vele chun chin ji la ding. Abana chu let us arrange according to the power. Ala li pen X lo. X bana pen mo Y. Ama hi sei ta chu na. Bana ama hi, bana la na ji tha ding. Phatang. Bana X Y bi kita. X Y khat la um am. La khat um am. X Y ni um in tin. Khat ni plus, khat ni minus. 3 la a, 3XY la a, 2XY lo ta le anta. Cheng thum nei la cheng ni lo ta le ta. Hei, cheng ni um lai na. Cheng thum la cheng ni lo ta. One um di, one ji ngai lo. Na le. One chu one jing. Cha chu. Sign ta, sign chu le nam sign hi. Plus a hi 2 ham. Minus a hi 3 ya chu minus a hi chu na. Minus na koi di 1 XY ji ngai lo pi XY chu 1 cheng ngai chu. Phatang. XY na koi tha tau chu. Tang tau chu. Abana XY bana pe mo YZ na. Bana ZX. Sai tau chu.